Halo, assalamualaikum teman-teman. Hari ini aku mau ambil bunga belimbing wuluh. Nah, aku mau bikin ramuan herbal buat anakku yang sedang batuk. Nah, berhubung ada nih beberapa nih daun bunga belimbing wuluhnya. Ini di depan rumah ya guys ya. Tuh, itu ponakan aku. Sini dek. Bunga yang ini nih guys ya, bunganya nih. Tuh. Ini belimbing sayur, buahnya bisa buat di sayur atau bikin sambal. Petik ya guys ya. Nih guys nih bunganya. Biasanya banyak sih guys ya, tapi ini baru pada berbunga. Tuh. Suamiku guys. Tinggi banget, ambilnya agak susah guys. Ambil yang pinggir-pinggir aja guys ya. Ini salah satu tanaman herbal juga guys. Aku baru tahu, dikasih tahu sama kakak ipar. Cukup ya segini guys ya. Nanti aku bikin tutorial buat bikin ramuannya. Dia bisa dipanggil jamu juga ya guys ya. Guys, bentuknya seperti ini guys. Ini ada buahnya sedikit. Sebenarnya bisa juga nih daun-daun yang baru muncul yang merah-merah gini juga bisa. Kalau buahnya biasa kita pakai buat nyambal atau enggak buat mepes ikan, seger sedap. Tuh guys ya, biasanya banyak guys. Teman-teman biasanya banyak banget sampai ke sini-sini. Ini udah ditebang karena terlalu ke bawah. Guys ya. Oke. Udah, nanti kita lanjut ya bikin ramuannya. Ya, ini teman-teman nyambung video sebelumnya ya. Ini adalah proses kita membuat ramuannya atau obat herbalnya dari bunga belimbing wuluh. Ini sediakan aja bunganya ya pasti ya. Terus air, ini aku pakai airnya 1 gelas aqua itu guys. Terus ini ditambahin sama gula batu. Sebenarnya boleh pakai gula pasir, pakai madu juga boleh. Tapi di sini kenapa pakai gula batu? Karena kadar karbohidratnya lebih rendah timbang gula. Takarannya juga disesuaikan ya guys ya. Nah, kita tunggu sampai mendidih dan berubah warna jadi merah atau keunguan gitu. Ini aku bikin ramuan ini untuk anakku ya guys ya. Buat batuk, mengatasi batuk. Namanya juga kita cari cara obat herbal ya guys ya. Selain obat-obat di apotek lainnya, kita coba, mudah-mudahan cocok. Nggak ada salahnya kan guys ya mencoba ya. Nah, ini kita tunggu sampai berubah warna gitu guys ya. Sederhana kan, mudah. Kalau sudah mendidih boleh dimatikan apinya, tunggu sampai lumayan agak dingin atau hangat. Kemudian kita saring.
ditaruh di gelas, simpan di gelas. Nah, untuk takarannya, kalau untuk anak-anak itu bisa 3 kali sehari, 2 sendok atau 1 sendok boleh ya. Ini tunggu sampai dingin ya guys ya. Kalau orang dewasa boleh diminum langsung ya. Mudah-mudahan bermanfaat. Selamat mencoba teman-teman.